ta upu se fulu o le taua o Israelu ma tupo kanana e toa lima. Wala ngona e atone sa te kole tupo Yerusalema wa e Iosua ai. Ma ua wha umatia ia. E pe ona whaia ia i Riko malona tupu. Ua wha pe lava ona whaia ia i ai malona tupu. Ma ua wha lelei ma Israelu e wana nofo i ki pe ona. Ma latou wha atasi ma i latou. Ona latou matua fefefe ai lea. A wale ai tele lava ki pe ona e pe o se ai o se tupu. A wafo i silia i ai. Ona tangata umafo i totoa i latou. Ona alua i leo le fe aua atone sa te kole tupo Yerusalema ya o ama. Le tupo he perona. Ma pirama le tupo ya remuta. Ma ya fia le tupo la kisa. Ma ti peri le tupo e kelona. Ua whape atu. O mai ia ia te au. Ma fesoso ani mai ia te au e fasia ki peona. A wā ua whalele i lantou ma Iosua ato ma le whanaunga Israelu. Ona whaapotopoto ai leo tupo e toa lima o sa Amori. O le tupo Yerusalema. O le tupo Heperona. O le tupo ia remuta. O le tupo la kisa. O le tupo e kelona. Ma latou o ae. O i lantou. Ma latou au uma. Ona latou tola wapi ai leiki peona. Ma latou tau maia. Ona alu leo le feau o tangata o ki peona. Ia Iosua i le tongala wapi ki di kala. Ua whape antu. Awa e te lafo i nau au auna. Ia e whatali seo nā rua e ia te i mātou. Ma whaola ina i mātou. Ma whesoso ani ia te i mātou. Awa ua whaapotopoto ina e tauma i mātou o tupu uma o sa Amori. O eno nofo i le atu maunga. O nā rua e leo Iosua na i kilikala. O ia ma au uma o le taua whaatasi maia. A toa matoa malolosi uma. O na whetalai mai leo Yehova ia Iosua. Awa e te fefe i ante i latou. Awa ua utu i nā antu i latou i o lima. E lea i so latou e tu i o luma. Ua o whaafua se i Iosua i ate i latou. Na atoa le po alua e ia na i kilikala. O na tulia leo i latou e Yehova i lumo Israelu. Ua fasia fo i latou i le fasi tele i ki peona. Ua tuli lo atu i ate i latou i le alae alua e i pete o rana. Ua fasi ate i latou e o i aseka ma maketa. Ua sosola i latou i lumo Israelu. Na iai i latou i le ifoa i pete o rama. O na lafo ifo le Yehova o maate tele ma i le langi o latou luma. E o i aseka. Ua oti ai i latou. E toa tele o e uoti ua toa i ena fasia e le whanaunga Israelu le pelu. Ona vai atua i leo Iosua ia Yehova i le aso na tuina mai ai Yehova o sa Amori i lumo le whanaunga Israelu. Ua whape antu i lumo Israelu. Le lae, ia tu maua e lungo ki peona. Ma o ele masina i lungo le vanu ai lona. Ona tu maua i leo le la, sa tu fo i le masina. Ina se ia tauia e le nuo e ita ia i latou. E le ua tusia e le nei tala i le tusia ia sera. Ua tu mau le la i totonu o le langi. Ua le vave o nā luifo. Ua tu mau pei o se aso atoa. E le aifo i se aso na mua mua pe muli muli. E tu sama le nana whaafafonga ina ia Yehova. Le leo le tangata. Awana tau le taua Yehova mo Israelu. Ona toe fo i leo Iosua ma Israelu uma. Whaatasi mai e le tongala wapi kilikala. A ua so sola ia tupu e toa lima. Malalafi i lantou i le ana i maketa. Sa ta ua mai ia Iosua ua whape mai. Ua maua tupu e toa lima. O lo lalafi i lantou i le ana i maketa. Ona whai atua i leo Iosua. Ia fuli ane ni maate te lele nguto le ana. Matu uai ni tangata i leo leo i ante i latou. A o outou.
Awana ino nofo outou. A ia tūlilo atu ye ita iante outou. Mafafasi ye o mulimuli. Awana itu atu I lantou weo ia lantou ai. Awa watu ina mai I lantou Yehova lo outou watua yo outou lima. Wa umona fasia I lantou Iosua ma le whanaunga Israelu. I le fasia matuante le lava. Wa whaumatia I lantou. Au e na sao I lantou no watu I lantou ia aino fo olo. Ona toe foi mai leo le nu uma ia Iosua I le tongala wapi maketa. Wa sao nga le mu. Wa le se tasi whaangau ioilo na laulau whaiva. I se tasi o le whanaunga Israelu. Ona whaiatua I leo Iosua. Ina atoa se ia o maa I le ngutu o le ana. Ma au mai ante a mai le ana o ia tupu e toa lima. Ua whapea foi o na lato whaia. Wa au mai ante ia mai le ana o ia tupu e toa lima. O le tupu o Yerusalema. O le tupu o Heperona. O le tupu I Aremuta. O le tupu o Lakisa. O le tupu o Ekelona. Wa au mai I lato o ia tupu ia Iosua. Ona wala awa tu leo Iosua I tangata umo Israelu. Wa whapea atu ye avea au o le taua. O ena o whaatasi maia. Ina whaalatalata maia. Masoli iwa o ia tupu yo o tau vai. Ona latou whaalatalata maia I lea. Ma latou soli o latou ua I o latou vai. Wa whai atu fo Iosua I ante I latou. Awa tou te fefefe. Awa foi tau te matatau. Iau tau malolosi. Ma ia loto te tele. Awa e whapea lava o na whaia Yehova ia ita mai umalava I ante o tau. Tau te tauma I latou. E muli ane, ua taia I latou e Iosua. Ma whasi o tia. Ma whatautau ia te I latou I la au e lima. O na tautau leo I latou I la au uo I le afiafi. Uo I le tuaso e ngoto ai le la. O na whaiatu ai leo Iosua. O na ave I fo ai leo I latou ai la au. Ma la fo ia te I latou I le ana la latou la lafi ai. Ua latou avane fo I maa te te leile nguto le ana. E o lava I le aso nei. O le aso lava le ana maua Iosua o maketa. Pafasia I le pelu. Ua whao matia fo I e ialo na tupu. O I latou matangata umasai ai. Ua le whaatoe ia se tasi. Ua whaia ia I le tupu o maketa. E peiona whaia ia I le tupu o Yeriko. Ona o leo Iosua ma Israelu uma whaatasi maia. Nai maketa I li pena. Na latou taua I lea ma li pena. Ua tuina mai whaia Yehova le a ai malona tupu I limo Israelu. Ua whasia ai I le pelu. Ma tangata umasai ai. Ua le whaatoe ina ia se tasi. Ua whaia foi e ia I lona tupu e peo na whaia ia I le tupu Yeriko. Ona ole o Iosua ma Israelu uma whaatasi ma ia na ili pena I la kisa. Ma tola wapi ai. Ma taua I le taua. Ua tuina mai foi e Yehova o la kisa I limo Israelu. Ua latou wa ea foi I le asolua. Ua whasia I le pelu. Ma tangata umasai ai. E peo mea umana whaia ia I li pena. Ona alua ai leo o Rama le tupu o Kasera. E fesoso ani a la kisa. Ua whasia foi e Iosua o ia malona nuu. Ua le whatoe ina ia se tasi mo ia. Ua ofo Iosua ma Israelu uma whatasi ma ia nai la kisa I Ekelona. Ma tola wapi iai. Ma taua I le taua. Ua e ai foi I latou I le aso. Ma latou whasia I le pelu. Mo whaumatia ia I le aso tangata umasai ai. E peo mea umana whaia ia I la kisa. O na rua ele Iosua ma Israelu uma whaatasi ma ia nai Ekelona I Heperona. Ma taua I le taua. Wa latou wa e ai. Ma whasia I le pelu. Ma lona tupu. Ma ona ai uma. Ma tangata umasai ai. Wa le whaatoe ia se tasi. E peo mea umana whaia ia I Ekelona. Wa whaumatia ia. A atoa matangata umasai ai.
Ona toe fo'i mai leo Iosua ma Israelu uma whaatasi mai ia I Tiperi, ma tau ai le taua. Ona maua I le e ia, ma lona tupu, ma ona ai uma. Wa fasia I latou I le pelu, ma wha umatia tangata uma sai ai. Wa le whaato e ia se tasi. E pe ona whaia ia I he perono. Whapea foi ona whaia ia I Tiperi ma lona tupu. E pe ona whaia foi e ia I li pena ma lona tupu. Wa fasia Iosua onu uma o I le antu maunga, ma le itu I tonga, ma nu maulalo, ma le elela unga tasi, ma o lantou tupu uma, wa le whaato e ia se tasi, a ua wha umatia o mea ola uma, e pe ona polo ai mai ai o vale atua o Israelu. Ua fasia I lantou e Iosua e afua mai ka te sapanea, e o atu I kasa, ma le nu uma o ko senai o antu I kipe ona. O ia tupu uma mo lantou lau ele na maua Iosua I le taua e tasi. A wao Yehova le atua o Israelu, na taua ia le taua mo Israelu. O na toe fo'i mai ai leo Iosua ma Israelu uma, whaatasi mai ai le tongala wapi kilikala.